чте міне өткенде біз ой біреудің баланың дауысы шығады ма күлген да ішінен дауыс шықты ішінен шықты ма опа міне красавчик мен міне стрелка көрсетіп қойыпты ғой мына жаққа бар деп тұр ғой явно міне тағы да стрелкамен тоқта ба тас түсіп тұр ғой ойлайшы ойлаң ема өтің өтің секірме деймін ей жетесің бірақ иә жетемін ғой мен жетесің бірақ дұрыс секірме қаш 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 ей секірме деймін ассалаумағалейкум достар сіздермен бірге тағы да Али Кизет бүгін біздер детдомның екінші бөліміне кіретін боламыз достар смело лайктарыңызды басыңыздар 30 мың лайк достар сіздер үшін дым емес бүгін біздер өткендегі сіздерге уәде бергендей достар екінші этажына көтерілетін боламыз біздің артымызда детдом бар мынау енді басқаша жолы достар біздің қасымызда тағы да бұрынғы жігіттер біз дайынбыз достар кеттік олай болса қазір енді жақсы көрінетін болады екінші этажына лестница қойып мінетін боламыз достар баспалдақ дей ма сіздің тілде қалай айтады сол әйтеуір достар кеттік мына жақта шөптерді қараңдар жігіттер біздер уже Нұрсұлтан біздің жігіт уже бастап бара жатыр мына жерде өткендегі елес мейко жан сөк лестницасымен және артта екі жігіт олар жасырын пенделер ойлаңдар жігіттер мынау басқаша жол че то міне өткенде біз ой біреудің баланың дауысы шығады ма күлген да ішінен дауыс шықты ішінен шықты ма бір андай құттай детский сад па сондай бір иә оларды мә мына қара сыртында ойла мына жерлер ал мынау өткендегі жері ғой дауысты қара ойла шұңқырларды ойлаң мынандай жерлерде ямалар бар екен достар қараңдар біздер қазір екінші этажына көтерілеміз жақсы көрінеді екен ойла шұңқырларды шөлмектер де бар бірінші айқалап алыңдар ей кім бар ей кім бар ей кет отряд мынау спецназ ұстаңдар бәрін сват так достар е бірден ұстау 666 999 шайтанның белгісі деді ғой шайтан белгісі иә өткенде комментария жазған так мінетін жер қайда жүр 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 қойшы жүр мына жақты іздейік спортзалға барайықшы фу мына жерді абайлаңдар бірдеңе шашы ма бірдеңе жатыр ағаштарды ұстап алсаңдар болады бақпаймыз міне мына жер ғой мына ма екінші этаж иә екінші этаж осы жерде мінуге болады дейді да бірақ біздер көтер мына жағын көтеріңі екінші этажын абайлаң қазір бірінші баста кішкене жақындат онда да ал мініп көр ал давай мініп көр салмақта да мініп көрсін бер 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 жағың фонариктерін максималды түрде ал мініп көреміз бұйырса көтерсе енді бұл ой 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 жоқ кетпейді жоқ жоқ баса бер баса бер дым болмайды дым болмайды сынбайды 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 соңғы адам мынау әлсіз екен ана ойлаң ана қара аяғың ей басып тұрған жерің әлсіз мына жағынан аяғыңды ашшы аяғымды басан давай давай жарық жақып тұр былай былай екі жаққа қарай мінеміз е бәріміз мінеміз сол опа міне красавчик түсерде қайтеміз е кәм мен мінемін мені көтере алмайтын сияқты мынау фонариктерің жаңа мына жақта да қара диалог диалог қаяқта бар дейді ғой мынау емес па мә нонсе твой тұрбан төрт бес жасмин не қыл дейді мына жазу
қандай қарамын бір жақ қарай арттарға тоқтауға қарамын кеттік жүр кірейік міне стрелк көрсетіп қойды то мына жаққа бар деп тұр ғой яғни міне тағы да стрелкмен қорықпаңызшы жүре берейікші үшке бөліну керек негізі мына жаққа затын жатқан өртеген да қазір кіреміз мына жақты бірінші бітірейік жүр қайсы абайлаң аяқтарыңызға мынаны қара қайсы Не было? А? Кью? Кью? Сейчас, сейчас, пару дней. Кир камера. А, братан, говорите, где на жерге? Я кончу тоже за сторону. Холдер, а ваш братан вставал, не? Я сондай бірдеңелі. Ну, туалет оғы. Бұл! Алғаш бірдің ұйықтапты оғы. Қош кетеді. Ну, ғой елесі міне тұр ғой, стрелкімен көрсетіп қойтты оғы. Ну, ма, достар, басқа біз бәріне бардық, ары жақтың көрген жоқ біз. Ауайлы шегелерді. Жүр, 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 жүр. Жүр, мана жүр қол. Қой, жүр. Для бірдеңе дейді, адидас дейді. Дала ба, дала ба мана, терезесіне. Яқтан секресіне. Біздер екінші этаждамыз. Әтті сіз болмайды? Болмайды. Сүйін минус айна. Жүр енді арғы бетін қарап шығайық, ана жабық тұрған жақтарын. Баяры гардеробқа, адидас. Өте қорқынышты негіз бар ғой. Мико, мә, менің атын жазып қойған ба? Мико плюс орка дейді. Гей! Екеуін жағып қойған, а, жақ. Йо, майо, нақтар қызыл... Қызыл графикпен жазып қойды, мына N плюс N дейді. Нұрсұлтан плюс Нұрсұлтан. Жүр, былай кіріңдер, жігіттер, давай. Тоже гей. Бастаң ал, бастаң. Сома дейді, сантиметр. Сантиметр. Сома дейді, тоже мұсы қалай. 25 дней. Нұрка дейді, сені сүйем. Жаным Нұрка дейді, Нұркалар бар ма? Сен сүйем дейді. Кір, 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 кір. Ааа, мұналар екен ғой, сатана. Міне, міне, міне. Вот, достар, ааа. Мынау ма? Мынау ма? Шайтан ана жауырдың басы ғой. Иә. Міне достар, мына жерлерде инстаграмда жазылған. Жақсылап ұстап қойып іздеп көріңіздер. Өткенде бір инстаны тауып алдық. Иесі бар екен шынымен. Не қыл дейді мынау? Литер водки. Орысша жазылған қара. Миша, Маша, қызы. Бірдеңе шірдеңе дейді, короче. Қайсы мына жер не қыл деген? Сатана. Сатана деген не мағына? Анау ғой. Қайсы? Аяғы. Мына таңба ма? Иә. Вот достар. Кім кіреді, сол. Не қыл дейді мына қызыл жазу? Ива. Сол. Не қыл дейді? Мынаны оқи аласыңдар ма? Мына жазу. Кім кіреді, сол. Өледі. Жоқ. Өліп. Өліп. Шын дейді. Тын дейді ма? Достар, жазыңдар комментарияға. Міне достар, инстаграм міне метиска. Екі инста бар. Питер додома 223 дней дейді. 63. 563 түкі бар мына жерде. 6А дейді. Міне тоже бірдеңе. Нұрекен, Нұркен. Малдар дейді. Жазып та. Кім кіреді, сол өледі дейді. Шын дейді мысалы. Шын дей ма? Біздің өліміміз, өлетіміз Алланың қалауында. Соны айтам. Бисмилла рахмани рахим. Мына жерде доп теуге болады екен жігіттер, доп ойнаймыз. Қай жер? Мына жер бітті уже. Мына жақтан түсетін жер бар. Ары қарай қызық емес сияқты. Неге қарашы? Ар жағы бар ма не?
Мұқан, аржа бар ма? Жүр кертік. Жансөк баста. Давай. Не тормози. Кір, мужик, комментария жазындар. Жансөк бірінші бастап келе жатыр. Давай, Жансөк. Мә, мына жерде не деген сұмдықтар. Достар, лайктарын басындар. Сіздер үшін қараңғы жерде, қараңғы түнде. Өте. Қорқынышты жерде жүрміз. Бастап, лестницаға қорқып кетсе де. Мына жақтан түсіп отырмын, мына кіре берсі ғой. Не болды? Мына қара, тағы да бірдеңе жеті күн дейді. Шымкент, Алматы. Аржа, көз бірдеңе деген де, оң кетіп қалған. 2-8, мына жақта да балкон бар ма не? Мына жерде лестница болған, оңды алып тастаған. Так, солай екен, достар. Басқа қауіпті зат жоқ. Ема. Рекин? Өсіп тұр ба? Өсіп тұр ка? А, жоқ. Жылынық болған. Тамыр ғой. Ол қалай келген мына жерге? Рекин досы. Шымкент, Алматы, сен басында гүл шығып тұр. Басында гүл шығып тұр, иә. Ал кеттік түсейік енді. Жерде аяқ бер. Қай жерге? Кірейік жүр. Аяқта да бар тағы. Басқа өзенде қалқан жер бар ма? Комментария жазыңдар. Кейін ойын. Аяқтарыңыз. Тоқта. Фонарьты сөндіріп тастап тұрсың, жағайық давай. Қой, қой. Сөндіріші давай. Давай. Сөндір, сөндір, сөндір. Давай. Сөндір. Так, та тұр. Жақпа, жақпа. Жақпа, жақпа, жақпа. Бір фонарьтың жүрмейін жақсың дейді, да? Қара. Камераға көрінбей қалды просто. Жоқ, кірейік давай. Мынау туалет па, душевой ма бірдеңе? Кірмей қоя қояйық, мынандай жерлерге құрсын. Мына жерде бірдеңе жазылып тұр ғой. Слен дерлен хо дей ма? Слендерлермен дейді. А, слендер деген қол ұзын бүйтіп келген құбыжық қой. Катависте бар еді. Вообще. Иә. Мен құлағын салып берейін мен. Қалқан құлақ қандай чебурашка қылып жіберейін мынаны. Мына чебурашка. Не? Мына жерде ойлаң, түсіп кетесің болды бар ма? Кеттік жүре жігіттер болды. Міне, өзенде детдомды екінші этажында араладық. Ол жақта дым жоқ. Е, сондай болып отырған шығар. Әуелі аяқтан. Аяқтарыңда ойлан. Мына жерлерді қара. Секіріп түсеміз ба, қой. Секіріп түсуге болады негізі. Бауырым? Бауыр жыртыла ма сол жерден секіргенде? А не, достар, бауырларың жыртылады, биіктіктен секірмеңдер. Еба, тас түсіп тұр ғой ше. А ойлаң, ема, өтің, өтің. Есің түсі жоқ. А бар екен. Ей, қой, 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 секірме. Қума, сума, қума, ей, болмайды. Секірме, ей! Ей, секірме! Ұстап қалма, ана! Өлесің да, ала, маңдайметсізсің. Секірме деймін, ей! Жетесің бірақ, ей! Жетем ғой мен? Жетесің бірақ, дұрыс. Секірме! Қаш, қаш, қаш! Ей, секірме деймін! Зырғана көшпе, дұрыс. Ема, жартыласың! Нан ұстап тұр енді бар. Мен түсейін, деймін. Секір. Жарты бастыр кілең. Мұнан ұстан, әй. Бізге жақпа бетке. Е, бісмілләді деп түсі ал. Соң кім түсі? Ұстас ішін ал, неге түсі отысындар сендер? Мұнан ұстасындар түсі отырып, астынан. Әй, мұна жағынан тірі. Атынан ұстас. Ой, идиот, жақ, ай, тіреге өмір қолды. Ұста. Қызында ұстын. Шыңғыра берсін ал. Мұна жерде мә саған беріп тұрайын дан. Соңын кім түседі? Поке түседі ғой.
Эй, ұсташышын оны, Микош. Стоп. Мен, дірілдік кәм. Мен үстім чаң-шаң қылып сәт. Покемен қолына бір сәу жер. Но екі өк көтті ғой. Ойнап тұры. Екі өк көтті ғой сүгі. Жоқ, фрикин. Фрикин, ағашты басам да, ортасында бір шеге қағылып тұр ғой. Бейт ойнайды да, екі жағын басып тұрмын ғой. Нанға, нанға, көтеріп кетейін бейтіп, да? Мен басатын ғам, а? Иә, опа! Аманна, работ! Ой-ой-ой! Дуратын, тұнағыр сүйіп кетті. Қайс фонарем қойды. Падауға секіп кетпей, ала сүйіп. Стар. Давай, сап тұр. Покеге бір-екі аяқ басатын ләк тұрады. Болды, о, спокойны. Өйсі түсі көріп қой мәне? Түсі Алдыңдар ма? Қорқынышты жерайтын. Дым болдың, сен кеттіге, нәққа керек іште. Негізі қорқынышты, бірақ азадан болып көрі көріпті. Үші? Бейісті, анақ бар әктір. Е, дым жоқ, мына жерді құрсыншы. Е. Міне, осы мен екінші этажында, бірінші этажында көрдік. Видеоны аста, смела лайк. Е, лайк, мынандай-мынандай ғой, лайк шаңды қара, қолды аныңғыр. Лайк, мынандай вот. Басындар. Респект. Иә. Сендер үшін сол секіріп, мынау секіріп жүр, жарты бас, секірме десек те. Видеода көреміз, иә. Видеодан қалай шыққан көреміз. Мико красавчик дейміз, не дейміз басқа. Бірақ аса қауіпті зат жа. Аса қауіпті қылдың сен негізі бар, болмайды негізі. Осы мен өзендегі, жаң өзенде детдом бітті Ақтау. Встречай, дейін ба? Ақтау барамыз бұйырса. Бұл қорқынышты зат шықпағасын, өзім әлде секірген ғой. Үш, төрт адам болып көріп көрсін. Респект қой. Иә. Достар, аман сау болыңдар. Давайте. Смел лайктарын жинап тұрсаңдар, тағы да осында видеолар күтесіңдер. Сендер білем мен, сондықтан лайктарыңызды басыңдар, давайте.